Kujataani immap naqqatigut kaapeli siorna ajoqusertoq aggustusimi iluarsaarneqartussanngorpoq. Aaqqissuussisoqarnerani Kujataani Paamiuniit Narsaq Kujalleq ilanngullugu internetsimik atuisut attavii ulluni 15-iniit 20 tungaanut matuneqarallassapput. Taamaalillutik atuisut internetsimik attaveqarnavianngillat, kisianni kingullermituulli politiit tamakkulu allat attaveqaatai ikumatinneqaannassapput. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuup ilaani Nuussuarmi meeqqerivik umiami meeqqat aneernissaraluat ilaatigut pinngitsoortinneqartariaqartarpoq. Meeqqeriviummi eqqaani ernguttut eqqissiviilliortitsisinnaasarmata. Meeqqallu eqqissisimatinniarlugit taamaaliortariaqarlutik meeqqerivimmi sulisup KNR-imut oqaluttuaraa. Maani meeqqerivimmi umiami meeqqat aneerasaartaraluarput. Ilaatigulli meeqqat iserteqqiinnartariaqartarpaat. Aningaasarsiorfimmik ersarinnersaasarpoq. Ulluinnarsiutaarujunngikkaluarpoq. Meeqqerivik umiami aneersuartarfiit immikkoortut marluupput, aneersuartarfiulli aappaa qanitaani ernguttoqartarmat atorneqarneq ajorpoq. Aningaasarsiorfimmi imaluunniit tallimanngornermi ernguttoqartillugu takanna atorneqarneq ajorpoq. Atortinnaveersaartarparput ilaanni nilliasoqarlunilu pilertarami takanani. Meeqqerivik umiaq Pisiffiup eqqannguani inissisimavoq. Pisiffiullu eqqaani silami ernguttut eqqissiviilliortitsisinnaasarnerat qatsullugu innuttaasut atsiornernik katersileruttorput. Taakku Pisiffimmi imigassaarniartoqartarunnaarnissaa anguniarlugu atsiornerit 580 maannamut katersoreersimalerpaat. Atsiornerit Pisiffimmut tunniunneqassapput. Umiamilu meeqqat ulluinnarni nalaatagaat qanoq ittuunersut takuniarlugu ullaap tungaani umiap aneerasaartarfianiippugut. Inersimasut tallimat missaanniittut eqqissisimasumik oqaluuterusaartut takuagut. Qaammalli naagaangat pissutsit allanngorsinnaasarput. Soorunami ulloq ilaqartarpoq, immaqa nipinik tusarniittut tuniorarneqartarluta imertunik, kisiannilu meeqqat tusaatinnaveersaartaratsigit malunnanngisaarluta eqqussinnaasarpugut umiamut. Ernguttoqartillugulu taama pissusilersortut Pisiffiup eqqaani takussaasarput. Suagasartoqalerpoq eqquttarpugut allamulluunniit pisilaarlugit, tassami kisianni eqqunnerusarpugut, taamaattoqakulanngikkaluarpoq. Pisiffiup atsiornerit aggustusip aallaqqaataani tigooreerunikkit oqaaseqarumallutik KNR-imut ilisimatitsipput. Innaallagassap erngullu akii qaffassasut Nukissiorfiit ilisimatitsipput. Innaallagiaq kilowattsimut 5 ørimik qaffassaaq. Imermillu atuineq kubikmeterimut 1 koruunimik qaffassalluni. Akinik qaffaaneq aggustusip aallaqqaataaniit atuutilissaaq. Ilaqutariinnut sisamanik innuttaqartunut qaammammut 27 koruunit missaannik akisunerulissaaq. Polar Oilip maajip aallaqqaataani uuliamik akitsuinera Nukissiorfiit akitsuinerannut pissutaavoq. Kiassarnermut akit allanngunngillat. Kalaaleq inuit pisinnaatitaaffiinut illersuisinnaasoq nutaaq Naalagaaffiit Peqatigiinniit allagartortaarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu nunat inoqqaavi arlalinnik unammillernartuuteqartarput. Taamaattumillu Naalagaaffiit Peqatigiit nunat inoqqaavinut immikkut pikkorissaasarpoq. Tukumminnguaq Nykjær Olsen, Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiivini sulisoq suliffinni aqqutigalugu pikkorissaqataavoq, maannalu inuit pisinnaatitaaffiinut illersuisinnaasutut allagartaqalerluni. Boris Johnson Storbritanniami premierministerinngussaaq, nutaarsiassaqarfiit assigiinngitsut tamanna allaaseraat. Taamaalilluni Theresa May Boris Johnsonimit taarserneqartussanngorpoq. Boris Johnson 55-inik ukioqarpoq. Qinersinermilu 92.153-inik taaguunneqarluni qinigaavoq. Qineqqusaaqataa Jeremy Hunt 46.656-inik taaguunneqarluni ajorsartoq. Taamaalilluni Boris Johnsonip tuluit EU-miit aninissaat isumagisussanngorpaa. Uummannap nunaqarfiisa ilaani Ikerasammi inuit sisamat helikopteri atorlugu qaqqamiit annaanneqartariaqarsimanera pillugu ippassaq nutaarsiassiinitsinniit naqqiuteqalaassaagut. Tassalu marlunngornermi annaassiniartoqarsimanera erseqqissaassutigigatsigu tallimanngormaanngitsoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Kujataani imap naqqatigut kabeli siorna decembarip 27-anili ajoqusertoq kiisami iluarsaanneqartussanngorpoq. Tele-Postip umiarsuaq iluarsaassisussaq aggustip sisamaani iluarsaassilluni aallartissasoq ilisimatitsissutigaa. Umiarsuarmi Kujataani immap naqqatigut kabelimik iluarsaassisussaq unatut iluarsaassisinnaasoq Frankrigimit Canadami Halifaximut kingoraartissanik tallimanngorpat aallerluni aallartussanngorpoq. Pilersaarutit malillugit aallartissagutta aggustip sisamaani Kujataani aaqqissuussineq aallarteqqissooq. Aaqqissuussisoqarnerani Kujataani Paamiuniit Narsaq Kujalleq ilanngullugu internetsimik atuisut attavii ulluni 15-init 20-t tungaanut matuneqarallassapput. Tassa aaqqissuussinerup nalaani attaveqaatit tamarmik qaminneqartussaapput internetsimut. Taamaalillutik atuisut internetsimik attaveqarnavianngillat, kisianni kingullermituulli politiit tamakkulu allat attaveqaatai ikumatinneqaannassapput. Taamaakkaluartorli oqarasuaatit, mobiilikkut attaveqaatit, SMS-inik nassitsisinnaanerit kiisalu TV-mut raatiumullu attaveqaatit kalluarneqassanngillat. Maannakkut aamma tassa naatsorsuutigivarput ullut 15-it 20 tungaanut kingullermitulli sivisussuseqassasoq. Tele-Postimiillu immap naqqatigut kabelip Kujataani siorna ukiup naalluinnarnerani ajoqusertup kiisami iluarsisinnaanera neriuutigineqarpoq. Tassa maajimi aaqqissuussineq unitsinnikuuarput sikorsuaqarpallaarnerit silaluppallaarnerit pissutaalluni. Kisianni tassa maannakkut aggustimi kinguartinnikuuarput naatsorsuutigalugu sila ajunnginnerunissaa sikorsuaqassanngitsorlu. Taavalu maannakkut tassa naatsorsuutigaarput neriuutigalugulu ingerlalluarnerussasoq. Tele-Postimit ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq Kujataani immap naqqatigut kabelip iluarsaanneqarnerani internetsimut qamingatitsineq atuisut akiliiffigissanngikkaat. Københavnimi Tivolimi kalaallit naapeqatigiinnissaanni nipilersortussat aliikkusersuisussallu saqqummiunneqarput. Naapeqatigiinnissami Lars Søren Svendsenip pillugu tusarnaartitsilluni isiginnaagassiaq Akunnerit nutaatut takutinneqartussanngorpoq. Akunnerit ilinnit pigisakka. Kalaallit Nunaat Tivolimi juulip ulluisa 31-aniit aggustip aallaqqaataata tungaanut peqataaffigineqarsinnaassaaq. Isiginnaagassiap Akunnerit takutinneqarnissaa Tivolimi pisussanut aaqqissueqataasup ima nassuiarpaa. Tivolimi isiginnaagassiaq Akunnerit ukioq manna takutittussanngorparput, Lars Søren Svendsen eqqaaniarlugu. Nunatsinnimi soqutigineqarluarsimavoq, taamaattumik Tivolimi takutissallugu pissanganartorujussuuvoq. Aaqqissueqataasoq Jakob Skovgaard oqarpoq. Akunnerit H.C. Andersen Saalimi sisamariarluni isiginnaartitsissutigineqassaaq. Marina, Aavaat, Don Maliku allarpassuillu aamma Tivolimi tusarnaariarneqarsinnaassapput. Pisussat nittartakkami kit.gl-imi takusinnaavatit. Qanorooq naanialissavarput, tamannali pitinnagu aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq arfinillit qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Kitaani Sisimiut avannaatungaanut seqinnilaassaaq putsissallunilu. Arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassaaq putsernerani tallimat tungaanut kiassalluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuianerussaaq putserlunilu. Ualineranilu sumiiffiit ilaanni allaqqississaaq seqinnerlunilu. Arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq. Putserneranili tallimat tungaanut kiassangatinneqarluni. Tasiilaq seqinnilaassaaq putsissallunili. Arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassaaq putserneranili tallimat tungaanut kiassangatinneqarluni. Ittoqqortoormiini nuiassaaq siallilaartarlunilu. Ualinerani avannakangasimmik suffarissinnaassagatinneqarpoq. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, soorunami aamma aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tungaanullu nittartakkatsinni knr.gl-imi nutaarsiassaatigut atuarsinnaavasi, unnussiorluarisi.